Vëmëro DBMN edhe sot doli me kritika për pakun antikrist të qeverisë. Marja Miteve nga kjo parti thot se është një rishfet parazgjedhor që nënverson qytetarët, si pasaj rritja e pagave të funksionarëve prej 78% është më tepër se 1.000 denar që LSDM dhe BDI do të japin pensionistëve dhe studentëve për vetëm disa muaj. I do dhe ka vladata në SDSM i premierot Kovačevski go kuristi državni od budžet za podkup, според податоците на официалните институции и одлуката на Уставен суд со коефициент 4,5 помножен со минатогодишната бруто плата, која изнесуваше 47 милијади денари, премиерот Ковачевски, кој од март месец земал плата од 88 милијади 260 денари, изминатите 9 месеци зема плата од 156 милијади денари, или за цели 67 милијади 740 денари покачување. 67 милијади денари по висока плата за Ковачевски, а илјадарка за народот изборен подкуп. Пор Министрија пунës дhe политика социјале, Јованка Тренчевска, thot se kjo nuk është pako masash për qytetarët para zgjedhjeve, por është mas për periudhën kur kemi rritje të kostos së energjisë në të gjitha familjet dhe kur ende ndjejmë pasojat e krizës së energjisë dhe të çmimeve. Ovije 26 merki, кој што се дел од деветиот пакет на антикризни мерки, не се донесени за предизборие, се донесени за граѓаните, се донесени за младите, се донесени за стопанството и за јавната администрација. Со овој пакет на антикризни мерки, особено во делот на ранливата категорија на граѓани, ќе бидат офатени приближно 440 илјади граѓани, кои што млади и кои што ученици во основно средно, студенти, лица кои што примаат одредени социјални права и пензионери со ниски пензии. Пакоја антикриза чеверис е нënta ме радh, пешон 662 милион евро. Масат до të vlenjë nga 1 dhjetori dhe mbulojnë 120.000 të rinj, mbi 74.000 kategori të rrezikuara sociale, mbi 187.000 pensionist, 40.000 fermer, gati 520.000 përdorues të aplikacionit të VSHA-ime, 600.000 familje dhe mbi 70.000 kompani.